perdido. Este monte ahora. Yo te dije que esta mierda no era por aquí ahora. ¿Por dónde diablos nosotros vamos a pasar? Es un lío, loco. Estamos perdidos. ¿Por dónde diablos nosotros vamos a pasar? Porque yo te dije que el camino no era por ahí. Oye, entonces esa gente se metió hoy. Yo no sé dónde diablos está hoy. Este es el camino. Mierda, lo que es esa casa. Loco, pero cuando viene a ver que está ahí, vamos a ver, porque tenemos que buscar algo porque nos está cogiendo la noche. Loco, porque escuché que en esa casa salen vainas raras, loco. ¿Tú estás seguro? Yo no creo. Llévate de mí, yo escuché que en esa casa salen vainas raras. Vamos para allá. Vamos para allá. Yo no creo en eso. Oh, ¿y esta casa? Oye, ¿Y tú no te estás pero metido? nosotros te estamos buscando desde desaparecido, brother. ¿A qué ustedes se meten? Aquí, oye, en esta casa salen vainas raras. Con razón tengo yo rato escuchando vainas raras aquí. Mentira, que aquí no sale nada, no se lleve. Oye, no se para acá no va a vaya. coger la noche, bro. Vamos a quedarnos aquí a dormir. Vamos a Al que quedar. salgan cosas raras en esta casa. Oye, puede ser. Aquí salen cosas Puede raras. salir loco. ya, yo me voy a quedar porque yo no voy a esperar que me coja la noche para salir a otro día por ahí por ese monte. Yo prefiero quedarme Vamos a aquí. quedarnos aquí. O vamos Vamos a- a salir a buscar comida o salir a buscar algo por ahí. Vamos a separarnos. Vengan, váyanse ustedes dos por aquí, nosotros nos vamos por allí y después nos juntamos aquí. Vamos a dormir aquí esta noche. Gatón. Vamos por aquí.